Hi, hello mga kabaang! Kumusta ang tanan diya? Inat nang bus ngayong palawas. So, shout out ko ni Ninyo, idol ninyo kamo Dolindo. Diara imong request idol nga parting time. Kuning kamutan ko ni nga makuha og gamay kay pagaw ko idol. Diara. I remember the days when you're there with me. Those letters and tears will show memories that we've had for so long, it's me and you. Now you're gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do if I missing you? Please don't disappear. This our world could heal. Time and time again, I wish you that you will. I don't wanna lose you, girl. You come back to me. I wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been part of me. I wish someday we back home, 'cause I really miss you, darling. Please come home. I wish someday we back home, 'cause I really miss you, darling. Please come Okay, wa og gamay. Salamat sa pag-request nimo idol ninyo kamo Dolindo. Di gyud ko mukanta tani wa pa mo i-request. Shout out sa nang tanaw ning kanta. Shout out ko ni Julie, Jisin Cor, Jose Rosal, ni Dong Arnel, ng Wilin, ni Jerry Nipa, ng Day Grace Rosa, Dong Juni Rosa, Day Green Rosa, Day Juan Rosa, ni Donil, Dong Angie. Shout out ni Dong Remark, Dong Amil, Dong Proy, Dong Jorin, Dong Asi, Dong Aloy, Dong Jeremy. Shout out sa Tagalibuo ni Junior Mundido, Bunyong Mundido, ug Bibi Mundido. Ug shout out sa ni Idol Marflo Laudi. Shout out ni sa tong butang kapitan Cab, Sulibarta ni mga kutsya. Sa nang matanod sa bahay. Shout out sa ni Tio Idi, ni Rosa, ug ni Eduardo Tanyisang, yang kubang tanod. Shout out ni Joseph Ayan, Iscar daw Joseph Anglis Mundido. Shout out ni Sion Daniel Laluna, ug ni Willie Ordinisa. Shout out sa ni Jimajis sa Tinitigan, sa Tinitigan Junior, ni Chicken Trasila Laluna, og Laluna Ju, John Lloyd Laluna,
Linda Mayor, ni JC Silioso, ni Gisrel Estelioso, sa tatsa ni Silso Mandido, ni Rindigo Jukabs Caballero, sa tatsa ni Hubin Tanisang ni Misyo ni Rosa, o Ronnie Ponsica ni Law, ang buhat og pasol sa dama, o Danilo Clarion ni Rosa. Salamat din sa pagtanaw mga idol, dinunta ko to, bye bye.